Мугуты астӕуккаг скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ педколлектив Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны цытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон изӕр ӕмӕ ӕрбахуыдтой милицийы сӕрмагонд къорды командир Гӕбӕраты Алим ӕмӕ йӕ кусджыты. Уыдон бӕстонӕй ӕрдзырдтой сӕ куысты фӕдыл, куыд уӕззау рӕстӕджыты арӕзт ӕрцыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ уӕды рӕстӕджы йӕ сырӕзт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕмӕн уыд, уыдӕттыл. Уымон ахӕм рӕстӕджы арӕзт ӕрцыдис мӕ уыдис тынг уӕззау рӕстӕг. Ирыстонӕн тас уыдис, цӕмӕй фесӕфа. Абон дӕр вӕры нӕ республикӕйы порядокмӕ, дарддӕр цалынмӕ уа уымонадмӕ уыдженис афтӕ. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй дӕриддӕр нӕ республикӕйы уа сабырдзинад. Вадим Герсанович дзырдта афтӕ, горӕтӕй иу кӕронӕй иннӕ кӕронмӕ чызгмӕ лӕппу куы фӕсайсой, ӕцӕн хъуамӕ зулмӕ дӕр мачи бакӕса. Абон мах дӕр стӕм уыцы хъуыдыйыл, нӕ мӕладуйтӕм дӕр адӕтджыстӕм ахӕм хъуыдыйыл, цӕмӕйдӕриддӕг сомбонджы любой молодой лӕппу дӕр мӕн абоны пӕтӕнӕг дӕр кусӕг чи у, уый куы уа командиры, уӕддӕр уый дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕна уыцы хӕсты, цӕмӕйдӕриддӕг нӕ республикӕ адӕм сӕхи хатой дас. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрымысыдысты милицийы сӕрмагонд къорды бындурӕвӕрӕг ӕмӕ йӕ фыццаг командир Гӕззаты Вадимы. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы адӕймагӕн, хъыгагӕн, бирӕ цӕрын нӕ бантыст, 36 азы йыл цыд, куы фӕмард, уӕд, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта ӕцӕг ирон лӕджы ном ӕмӕ кад. Абон дӕр йӕ ном хӕссы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд ӕмӕ нӕ горӕты уӕнгтӕй сӕ иу, Вадимӕн йӕ фыд Гӕззаты Герсан та уыд Мугуты астӕуккаг скъолайы фыццаг директор. Мах стыр стӕм амонд кӕй хӕссы Вадим Газзаевы ном. Уый тыххӕй ма Вадим Газзаев у Ирыстоны хъайтартӕй сӕ иу. Вадим кӕсы сарӕзта ахӕм организацийӕн мӕ знагы ныхмӕ, куыд мидӕггагон знагы ныхмӕ, афтӕ ӕддагон знагы знӕгты ныхмӕ лӕууыдис йӕ лӕппутимӕ иумӕ, йӕ хъайтар лӕппутимӕ иумӕ. Мах йӕ фыд йӕ фыдӕй дӕр мах кусыстам уый тыххӕй мӕ ацы скъолайы фыццаг директор уыдис йӕ фыд Герас Васильевич Газаев. Адӕмыл кӕсы тынг бирӕ сарӕзта ацы скъола. Уӕды советон рӕстӕджы ацы скъола уыдис скъолатӕй иууыл хуыздӕр. Скъоладзаутӕ бӕрӕгбоны цытӕн бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕххӕст кодтой зарджытӕ дӕр. Ӕхсӕв ӕмӕ бонӕй дӕ хъахъхъӕныс арӕн, Улӕнт кард дӕ къухӕй куы калы цӕхӕр. Ды тоныс дӕ риуӕй цъӕх айнӕг къӕдзӕхтӕ, Знӕгтӕн ды судзыс цъӕх артыл сӕ сӕр. От всей души мы поздравляем вас 23 февраля и в День защитника. Желаем быть гордостью страны всегда. Желаем быть для всех примером. Желаем вам удачи в делах, в работе оставаться первым и быть разборчивым в друзьях. На посту стоит солдат, защищая всех ребят, защищая всю страну, пусть всегда ведет ему. Отчизна, Родина моя, Южная Осетия, настал и твой счастливый час, любимая страна. Организатортӕ банысан кодтой, ахӕм мадзӕлтты сӕйраг нысан кӕй у кӕстӕр фӕлтӕрмӕ патриотикон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕнын, цӕмӕй уарзой сӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ кад кӕной Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ царднывондӕн чи рхаста, уыцы хъӕбатыр лӕппутӕн. Абон мах ӕрбахуыдтам ОМОН-ы, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ базоной, куыд сырӕзтис ОМОН. Стыр бузныг нӕ лӕппутӕн, кӕй нӕм ӕрбацыдысты. Куыд навигатор детства по воспитательной работе, мӕнӕн мӕ хӕс у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн бауарзын кӕнон сӕ фыды зӕхх, сӕ фыдыбӕстӕ, мӕ сой патриоттӕ. Скъоладзаутӕ банысан кодтой, сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд ацы фембӕлд ӕмӕ бузныг загътой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕн. Абон нын уыд фембӕлд ОМОН-ы кусджытимӕ. Ахӕм фембӕлдтӕ нывӕн байдайы арӕх, фӕлӕ ацы фембӕлд бахъуыды кӕнджыстӕм. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды къухдариуӕгад скъолайӕн балӕвар кодта телевизор, скъолайы педколлектив та сын балӕвар кодта Лӕгты дзуары ныв. Мӕ педколлективы номӕй, мӕнӕ сывӕллӕтты номӕй арфӕ уын кӕнын сымахӕн дӕр уӕ нӕхъӕнамонӕн нӕнизинад, хорздзинад уӕд уӕ бинонтӕ сымах амондджындзинадӕй ӕфсӕст уат, Ирыстоны зӕдтӕй-зуӕттӕй фӕзӕхст уат, ӕфсомонгы Хуыцау раттӕд. Мӕнӕн ахӕм сызгъӕрин сывӕллӕттимӕ кӕй фембӕлын кодтат, кӕй нын сӕ базонгӕ кодтат, уый тыххӕй стыр бузныг. Афтӕ ма бузныг мӕнӕ уӕ лӕвары тыххӕй дӕр. Ӕнӕхъӕн Ирыстон Ностырджийӕ фӕзӕхстат, фыдбылызтӕй хызтам, хӕрзӕбонтӕй сӕст. Мӕнӕ нӕм ахӕм сызгъӕрин хъӕбултӕ сырӕза фылдӕрӕй-фылдӕрмӕ, размӕ-размӕдӕр сӕ тыхджынӕй-тыхджындӕр скӕной сӕ амонды дунескӕнӕг Хуыцау. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.